Дніпро знов приймає поранених бійців. Троє з Донецького напрямку та ще восьмеро із Маріупольського. Евакуація останніх була плановою, адже про обстріли знали заздалегідь. П'ятеро воїнів із тяжкими пораненнями прийняла обласна клінічна лікарня імені Мечникова. Наразі їхній стан вдалося стабілізувати, всі вони при свідомості. Решта поранених у військовому шпиталі та 16-й лікарні. Одного з бійців, якого доставили буквально час назад, тяжелое ранение головы, его прооперировали в Мариуполе, но, к сожалению, еще не работают нижние конечности. Мы делаем все возможное, чтобы у хлопца было будущее. Предстоит еще сделать ряд операций для его выздоровления. Все другие бойцы потихонечку идут на поправку. Мы надеемся, что они будут выздоравливать. Я вас умоляю, какие перемирия, какие отводы. Я эти перемирия 2014 года вижу, и все эти отводы. Ничего такого нету. Кому это интересно, кому это выгодно, я не знаю. Я сам такой же бросил бы с удовольствием воевать, но вы же видите. Враг не дремлет, мы тоже.